siempre empújenla. El auto lo va a mover, lo va a desplazar a los lados, no lo va a levantar. Tú no lo levantas porque tiene mucho. Si no se mueve, está perfecto. Nomás tengan cuidado porque de todas formas se puede llegar a mover. Entonces quedamos en la 2 y la 3. No va a tener. Nomás tengo medio el palo. Ya subió un poquito más la presión. Sí, está concentrado en, digamos, mitad de la mesa. Ahora sí vamos a mandar a calibrar. La acerco lo mayor posible. Y mando menú o no, los dos al mismo tiempo una vez y lo suelto. Va a empezar a bajar hasta que toque. Tarda un poquito porque va lento. Y ahorita que toque, se va a regresar. Menú y o contra. Menú y on off. Una vez lo suelto. Ahí ya se calibró. Ya puedo trabajar con la máquina. Ya está XY y ya está Z. ¿Okay? Vamos a ponerle la turbo. Si quieren le pueden poner la verde o origen, ok, y se va a acomodar la máquina para que sepan dónde va a empezar a cortar. Ahora vamos a meterle memoria. Le vamos a poner la tecla de pausa o ROM. Vamos a seleccionar la primera opción de UDIS, que UDIS es la memoria. OK y buscamos los archivos que tenemos. Nomás tenemos uno, que es Visu. Cuidado aquí con los OK, si lo dejan apretado, le dan varios, va a jalarlo y lo va a empezar a hacer. Ya tienen que configurar primero qué velocidad le van a dar. Un OK y me salen tres opciones, bueno, tres parámetros. La de arriba, WarpSpeed, es la velocidad de trabajo, de corte. Cuando está dentro del material, a qué velocidad quiero que se desplace. Allá le puse 10, vamos a ponerlo ahorita como estaba allá. Para editarlo le pongo ROM y le escribo los 10. Le doy un OK. Esta es movimiento rápido, fast speed. Es cuando está arriba del material, cuando se desplaza de una trayectoria a otra, qué velocidad quiero. Esa puede ser alta porque nunca va a tocar el material. Puede llegar hasta 35 metros, ahorita está 15, pero si la ponen a 35 tienen que estar lubricando constantemente, porque si no el polvo y todo puede llegar que llega a mandar por la velocidad y todo, si no hay lubricación. Vamos a dejarlo ahorita en 15 para que vean cómo se mueve. Este es segundo, ¿no? ¿Cómo? ¿La velocidad? ¿La velocidad? 15. De corte es 10, sí. De movimiento rápido son 15. Y abajo es como una escala. Ahorita está 1.0. 1.0 equivale al 100% de lo que yo tengo arriba, que son 10. Pero yo lo puedo bajar. Yo les recomiendo que cuando es el primer programa, le pongan lo más mínimo para que vean si baja bien, si está haciendo lo que yo quiero, y después le van subiendo. Entonces, ¿cómo lo voy a editar? Le voy a poner ROM, le voy a poner 0.1, que es lo más bajo. Equivale al 10% de lo que tengo arriba. En este caso va a ir a 1 metro por minuto. Va muy lento, pero vamos a ver cómo lo hace. Ok, ya se guarda. Ahorita que le pongo OK, lo va a guardar, lo va a cargar y lo va a hacer. Si es muy lento, se va a tardar mucho en cargarlo. Si es rápido, literal no vamos ni a ver cómo lo carga. Va a empezar a girar y la máquina va a empezar a mover. ¿Va? Pues le voy a poner un OK. Cualquier cosa está a pausa. Y ahí es pausa. Pausó. Ahorita le modifico el tiempo de motor, avanzó muy lento.
corta, ¿ves? Y va a continuar. Aquí se va a ver cuánto es lo que está cortando.